Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ciɛ ma̱a̱ri ɛ la ɣän, mi ci raan wee ciɛ mo̱o̱ri ɛ la ji̱n. Banɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Tëë ti cɔal i̱ basic family kɛ thok kɛ wayni kiɛ extended family. Basic family gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ciɛ muɔr kɔn tin ti yɛn kɛɛl ala tin yɛn kɛɛl ce̱t mamadu kiɛ babadu ban ruac thi̱n. Extended family ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ muɔ̱ɔ̱dɔ̱ŋ, guudɔ̱ŋ, tɔ̱tɔ̱, ɛnɔ, banɛ kɛ liŋ kä jɛn ɛmɛni, kä ŋi̱i̱c ɛmɛni. Banɛ jɛ tuɔk ɛmɛ nhiam. Maar, mamadä. Gua̱a̱r, babadä. Nyimaar, dämaar, gurä. Mandɔɔŋ, mandɔɔŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Mandɔɔŋ, manmaar. Gua̱a̱dɔɔŋ, gua̱nmaar. Mandɔɔŋ, man babadä. Gua̱a̱dɔɔŋ, gua̱n babadä. Waydä. Malen. Gat nyimaar. Gat dämaar. Nyɛ nyimaar. Nyɛ dämaar. Cakɛ mat kɛ diaal ti banɛ kɛ nyɔk kɛ kuën nyɔk. Maar, mamadä. Gua̱a̱r, babadä. Nyimaar, dämaar, gurä. Nyimaar gua̱a̱th ɛmɛ ram mi da̱a̱n dap kɛ yɛ kɛɛl mandun, kä gua̱ndun ɛ kɛɛl. Tha̱a̱ŋ guäthni, dee gua̱ndun ɛ kɛl, duundɛ ɣöö ci manikun ci kɛn diaal kɛl. Mi gua̱ndun ɛ kɛl, ɛ nyimuɔɔr bäni, dee lar i̱ nyimaar. Mi ci ɣöö dämaar, dämaar, dee mandun ɛ kɛl, kä dee gua̱ndun ɛ kɛl. Tha̱a̱ŋ guäthni, mi ci babädu cɛ kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn, dee gat in cɛ wä dap kä ciek dɔ̱diɛn, dee cɔl ɛ dämuɔɔr kɛ ɣöö gua̱ndun ɛ kɛl. Gurä, lotdɛ ni ram mi daan in ca dap mamadu kiɛ ca dap ciek babadu kiɛ nyäk mamadu. Dee cɔl di gurä. Mi ci wä mandɔɔŋ, mandɔɔŋ, dee la man mamadu kiɛ dee lar man maar kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ciɛ maari. Man maar. Gua̱a̱dɔɔŋ, gua̱n maar. Mandɔɔŋ, gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ dee cɔl i̱ madɔɔŋ, bä canɛ lar i̱ mandɔɔŋ, mandɔɔŋ, man babadä. Gua̱a̱dɔɔŋ, gua̱n babadä. Dee wee waydä, waydä mɛ lotdɛ, ala babadu, kuɛl la nyiman, ɛ nyiman babadu, dee lar nɔnɔ. Nyiman babadu. Kiɛ dee lar nyiman babadä. Nyiman babadä, dee lar nɔnɔ. Malen, mi cɔal i̱ malen ni ciaŋ, ɛnɔ, nyiman mamadu, madä, dee lar nɔ kɛ ruacɛ kɛ ciɛ maari. Nyiman mamadä. Gat nyimaar, ɛnɔnɔ, ɛ gat nyam ca nɛy dap kɛɛl ala nyimaar. Kuël ala gat cɛ dap ala gat nyimaar. Gat dämaar, ɛ gat danɔ ca dap, ɛ dämaar danɔ dap kɛ nɛy kɛɛl, ba cɔl i̱ gat dämaar. Nyɛ nyimaar, ɛ nyam danɔ ca jɛ dap kɛɛl, cɛ kulɛ wä dap kɛ nyaadɛ, bi cɔl i̱ nyɛ nyimaar. Nyɛ dämaar, ɛ nyam ca wä dap ɛ dämuɔɔr, ɛnɔnɔ kɛ ciek danɔ cɛ kuɛn. Bi cɔl iŋu, bi cɔl i̱ nyɛ dämaar. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ti bi kɛ ŋa̱c, bi maar, bi ŋa̱c, ala muɔɔr cɔal i̱ maar, kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ciɛ maar bɛ lar maar. Mi ruacɛ, mi cɛ lɛn ɣöö ciɛ mo̱o̱ri dee lar di mo̱o̱r, kiɛ mamadu. Gua̱a̱r cɛn dee lɛl gua̱a̱r dee lar guur, you know. Nyimaar dee lar nyimo̱o̱r. Dämaar dee lar dämo̱o̱r. Gurä dee lar guru, ɛnɔnɔ. Mandɔɔŋ ɛmɛ dee lar muɔɔdɔɔŋ. Gua̱a̱dɔɔŋ dee cɔl i̱ guudɔɔŋ. Mandɔɔŋ dee cɔl i̱ muɔɔdɔɔŋ. Gua̱a̱dɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ kiɛ gua̱a̱dɔɔŋ dee cɔl i̱ guudɔɔŋ. Waydä dee cɔl i̱ waydu. Malen dee cɔl i̱ muɔɔlen. Gat nyimaar dee cɔl i̱ gat nyimo̱o̱r. Gat dämaar dee cɔl i̱ gat dämo̱o̱r. Nyɛ nyimaar dee cɔl i̱ nyɛ nyimo̱o̱r. Nyɛ dämaar dee cɔl i̱ nyɛ dämo̱o̱r. Mi ruacä, Kɛ ji̱ dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lɛl. Min ruacɛ kä ruaar ci kɛn mɛn tɛ dee lar maar. Cɛn dee lar Mahamad dee lar maar. Go̱r ni ɣöö bi listen ɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ku subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi tin diaal kɔn ti la nyiŋ ŋi̱i̱ckä kä Nuer Language School, kɛ ɣöö bi ti dee bi kɛn kulɛ mal a cup lɔcdu kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Nyuakɛ kɛ gaat tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kɛ ŋa̱c. Ɛn bia tekɛ mal.